Hello friends, sob manu ke ami la video te welcome kuri ase. Ami aji etu video banabole para tu bishi manu para, content creator khan para koi ase ki sticker aru emoji etu use nakuribi de koi kena etu post kuri ase aru comment te di ase, hoile bi reason tu nakoi. To moi bi kunba ke tu hudishe, ki laga reason? Judi in case moikhan etu cholaishe koile ami khan laga page te ki issue ahibo, etu hudi thakishe hoile bi, etu unfortunately etu comment khan tu reply aha nai. To ene manu para koi ase, koi ase, etu faltu para nohoile bi andaz para nohoile blindly tate ami khan post nokuribo lage, nohoile manu ke share nokuribo lage. Ami khan ki jani ase, etu 100% sure hoi ja piche te he, sure hoi ja piche te manu ke share kurishe koile etu he bhal hobo de koi kena ami ete age etu janai di ase. Etu sticker aru emoji te ami ki Facebook community standard para, community guideline laga hisab te para ami jai kena tate para purishe, puri kena ami ki janishe, etu ekta post ami screenshot loi kena already post kuri kena ase. Aru etia ami kobole thaka tu sticker tu etu tu totally ban ase aru totally strict ase, restricted ase moikhan laga page te. Etu karne sticker tu nocholabi de koi kena ami etu clearly koi di ase. Etu sticker tu ami khan sticker cholai kena ahishe nohoile bi cholai ase koile tu etu ami khan laga page te issue ahi jabo koi kena etu age janai di ase. Hoile bi about emoji, emoji tu ami khan cholabole paribo de koi kena, but you are most welcome to use emoji koi kena likhi kena ase. Aru etu laga niche te ami pura screenshot lua nai, kile koile etu bishi dangor hoi jabo aru tate screenshot lua time te etu tu ahibole napara hoishe. To hoile bi etu puri kena last phale ja time te ami khan emoji tu moikhan kile use kore koile, "Emoji makes your comment looks beautiful" koi kena tate bi likhi kena ase. To ami etu clearly koi di ase, emoji tu ami khan cholabole paribo, use kuribole paribo. Aru emoji thaka laga comment tu ami khan bi sabole bishi bhal lage na. Emoji aru ene kiba kibi emoji khan nadali kena thaka laga comment khan tu, comment aha khan tu aru moikhan para dile bi etu bishi sabole olop simple na, bishi simple dekhe na. To etu karne Facebook laga guideline laga hisab te para bi takhan bi koi kena ase, "You are most welcome to use emoji which makes your comment looks beautiful" koi kena ase. Etu karne apuni khan chinta nokuribi, emoji tu para tok tu use kuribi. Ajikali bishi manu para emoji bi nadi kena comment kuri ase, good morning ase koile good morning khali words likhi kena pathai ase. Hoile bi etu comment tu thik ase, bhal ase, hoile bi sabole olop bia hoi jai na, sundur nai hoi jai. Etu karne emoji tu cholabole paribo, aru emoji tu comment sundur dikhibole karne ase koi kena etu clearly Facebook khan para koi kena ase. Etu karne sob manu tate community guideline te jai kena sabole napare. Etu karne ami laga etu video para apuni khan ke etu janai di ase. Chalo, aru next time apuni khan bi kiba kibi janise koile tu directly eneka video banai kena post kuri dile tu bishi bhal hobo naki, moi etu bhabna ase. Aru ami para ki jani ase, ami bi moikhan ekjon para ekjon ke enika shikai thakishe koile tu, sob idea milishe koile tu ami khan tu etu aram se na smoothly etu moikhan Facebook tu cholabole paribo koi kena, eku issue nathaki kena jabole paribo koi kena moi etu bi ekta janai di ase. Thank you everyone. See you in my next video.